Tuni hih bangin ah thugenna hun hong pia ZPCC Media pute tungah lungdam mahmah ing ci. Tua le i vai khempeuh ah Pasian in hong mapi a, hong ompih a, tuni ciang mi in thu le la ci ni, online tungah thu le la tuamtuam a kigen hangin ah, tuate sangin ah Pasian in ah ei a dingin ah a hoih pen ding mah hong vaihawmsak ahih manin ah, Pasian tungah a masa pen in ah lungdam ko masa hang. Bek tham lo in ah i tu tung i galvai bel gen loh sasa in zong a thei tam khin ni, ni in ah a galvai detail in ah i gen sangin ah, Pasian in ah a Zomite a dingin ah hun sat ahih manin ah Pasian in hong pia ci-in ah i laksiam ding kisamsa ing. A hangin ah i khuapi i neih sunsun hi a, tua sungah i mipih i sapihte nuamtaka om thei lo cih mawk pen ei a dingin ah thangpaihhuai mahmah ahih manin ah i hanciam in, ei hanciamna bek hi lo in ah mipi in ah hong panpih in ah, sum le pai hi in ah thungetna tawh hi ta leh hong panpihnate hangin ah tu tung pen gualzawhna a kingah ahi hi. Ahi zongin ah hih i gualzawhna ngah hangin ah dingin ah Pu Thawng Zam gen mah bangin ah, mi tungah i gual tungtuang nading hi lo a, i mipih i sapihte noptaka khua le tui a om theih nading ahih manin ah i kampau i mukpau ahi zongin ah i gamtat i luhekte pen i kidopsiam mahmah ding kisam ding hi. Ei Zomite pen a picing lungsim a neite ahih manin ah, i vengte a thanem khat om le zong pen a huh tangtang mi ihih manin ah, mi tungah paukhelhna, ei kei, kihihsakna, kiphatsakna in i neih loh dingin ah a masa in ah gen nuam masa ing. In ah kei kong gen nop ding, kong genpih ding thu in ahih leh bel dingin ah zong Pu Thawng Zam in ah hun hoihna in ah gen khin in ah, Tonzang kila khin a lak bek hi lo a, i kep zawh nadingin ah tha le ngal tampi kisam, sum le pai hi zongin ah vandenna tampi kisam lai ahih manin ah tuate i kiningcing zawh nadingin ah mate mipi a kuamah peuh in ah Zomi Zogam a it a veite in ah hong panpih un. No panpih lohna tawh bangmah kihi thei lo hi. Tutung i gal vai ah, i vai ah en leng zong mipi panpihna bek mah tawh gual a kizo ahih manin ah, i pankhop tek kul hi. I khuapi i humbit nadingin ah, i khuaitui a nuamtaka i om theih nadingin ah i pankhop tek kul ahih manin ah, kuamah tekin ah tha a san in ah ma pangkhawm tek ni cih pen kong nget nop napi hi. Tua bek tham lo in ah, bang ci ding hi a, i sum le pai vai tawh kisai in ah zong ZPCC media puten zong gen mang khin in cin, hih sum le pai vai ah zong ahih theih lai liai leh mimal a hong pia khe nuam ten bel thu khat ven cin a tua lo a, a khuai a si khempeuh in ah ZPCC tungtawn ahih kei leh zong ground a, committee, vaihawm committee te tungtawn ahi zongin ah tua tungtawn in hong pia thei leu cin a paizia khat hong man ding ahih manin ah kua kua in ah, hihte pen hih a phoihsi bek cihna ki-ultungsakna hi lo a, sanit ta ciah ci maw, Kawlte in ah i bang ci ding hi a, dan taka i pai theih nadingin ah maw, i kingetna hi zaw hi cih ken kong gen theih hi hen la, nungsang ah gen beh ding om le zong hi phat hen la, ken tua teng hun hong la hi ning ei. Lungdam ei. Lungdam ei, Tom Kim Cing peuhmah in ah nakpi takin a nuam hang ei Pu ZK. Tua hi leh mipi tungah a diakdiakin ah tu laitakin ah mipite zak nop le thei nop in ah, in tu laitakin ah Tonzang khuapi kilut ahi zongin ah, in tu laitak Tonzang khuapi sungah mipite bangci ciangin ah om a, galtaite ciah kik ahi zongin ah, ahih kei leh mipite adingin ah a lauhuai thei galvai savai khawng a om hiam, gam sung khawngah pawite in ah mai tuamtuam khawng siah in ah mipite tungah lauhuaina a pia thei ding cih khawng thu le la tuamtuam a om diam o? Mipite tungah na vaikhak nop, na gen nop a om hiam o? Ka gen ding mangngilh kha ing in ah, Pu Thawng Zam in hong dong kha lian in ah, ding bel in ah, ciah kik ding, galtaite pen kiciah kik thei ta ding hi maw. Ahi zongin ah tu le tu pen bang ci ding ahi a, khuasung kisian suahsuah lai ci mai ni. CNA lamte in ah amau minam hi lo mawk ahih ciangah a om omna uh a kem kim bek hi loin khuasung na lengah bom siah inah zani bang Tuitumte khat inah a khuasung mahmah uh ah bom sik kha mawk in paihuai peuhmah inah na kisa peuhmah hi. Tua ahih maninah i ciah kik ding hun pen hong official takinah hong kici ngia ding ahih maninah kuakua inah na ngaklah lo kei un. Ciah kha mahmah ta ding hi hang, i inn tekah, i inn hi lo tekah nuam taka om thei ta ding hi hang, kawm a tek i lungnuam takinah i om theih nadinginah tu laitakinah kap lam paninah kihanciam mahmah lai hi cih hong gen nuam ing ei. Tua bei, thupi ei. I ni theihsa mah banginah Pu Zia Keng gen mah banginah tu laitak Pawite gitlohna tawh ci ni inah galkap mun le mual lian bekah hi loinah gamsung utna peuhah maisiah bomsiah uh ahih maninah zan nitakin zong, zanin zong Tuitumte nupi khat inah maisik kha inah nusia cih i zak tak cianginah i lungnuam het lo ahih maninah hih lai-ah ZPCC min tawh zong dahpihna hih lai mun paninah pulak hang. In tua ahih maninah mipite in zong tua Pu Zia Keng gen mah banginah lungdam mahmah, lawm mahmah le inn lum lo lum zuan dih pen kingaklah mahmah tek dih hi. Ahi zonginah a kuamah peuh inah pilvang takinah tutdan khawldan, gamsung pusuahdan, inn pana hawhsuk hawhtohna ah, i vahsuk i vahtohna ah kidawm taka i om dih pen nakpi takinah thupi dih hi. Tua ahih maninah lam kawmah, dai kawmah, gamsungah a kisiah maite i sikkhak loh nadinah galkapte inah hun hoih ta hi ei. Tunah nuam takinah om thei ta uh ci ei hong cih masiah pen pilvang taka khuapi sungah i om thei dih pen nakpi takinah thupi mahmah dih hi cih tua khat Pu Zia Keng hong gen mah banginah ken mipite itna le deihsakna tawh kisam lopi inah numei naupang i liam i bai i sih i man loh nadih i deihna inah tua khat hih lai mun paninah hong tangko hi nungin tua pen a thupi mahmah vaikhakna le kideihsakna hi in cinah tua khat na na ciaptehsak unla. Tua hileh tu laitakinah Zogam galkap sungah a kitangsam mahmah ZNV te kikaikhawm inah training kipia hi in hih vai tawh kisai inah gen nop om diam uh? A kitangsap vanlehna a kipaninah. Hih vai tawh kisai in bel dengin na ka gen mah banginah. Mate, hih pen ZNV kisam a hanginah tha i hat kia le i laksa khuapi zong kikhahsuah kik thei hi. Tua ahih maninah mipite inah a kuamah ciatinah i pankhop ding pen kisam mahmah kha ding hi. A hanginah galkap tha i neih nading, i khuapi a bit nading, nuamtaka inn le lo ah i om theih nadinginah a kuamah pekinah peuh inah hong mapang unla, i kitangsap ahih leh bel amau tua ZNV te i silh le ten, nek le dawn ding, tawi ding ahi zong, khut tawi ding ahi zong maw, tuamtuam ahi zongin a kisam peuhmah ahih maninah gamdang a te mah hong ki-ak uh a, hiah lai sungah huhna hong kingen kei hi. Inah a kuamah tekin zong hong huh nuam mahmah dingin zong hong lamen ing cih tua tengin ci.